Tikulandirani ku Streams of Light. Muli ndi ine Elder Daniel. Tukupanga part 4 Kubadwaso mwa Tsopano Ana aMuna. So tikamangamba za chipulumutso tifuna tuone pa Agalatiya 3:28 tinena muno mulibe Myuda kapena Mheleni, muno mulibe kapolo kapena mfulu, muno mulibe mwamuna ndi mkazi, pakuti muli nonse mmodzi mwa Khristu. Koma 29 koma ngati muli a Khristu muli mbewu ya Abrahamu, nyumba monga mwalonjezano. So tikamagamba za chipulumutso tikupulumutsidwa popanda kuti ndi mwamuna kapena mkazi kapena kuti ndi Mheleni kapena Myuda, tonse tikupulumutsidwa pamodzi mwa Khristu Yesu. Pafika imeneji ngati tili mwa Khristu Yesu ndife mbewu ya Abrahamu, ndife ana alonjezano, right? Chapter 6:18 akamba no, ndipo ndidzakhala kwa inu Atate ndi inu mudzakhala kwa ine, ana aamunadi ndi akazi, anena Ambuye wamphamvu Yesu. So pamene tapulumutsidwa osati kuti ndi mwamuna kapena mkazi, ayi, tipulumutsidwa tonse pamodzi mwa Khristu Yesu. Koma pamene ndapulumutsidwa ngati muli aamuna mukhala ana aamuna a Mulungu, ngati muli wamkazi mukhala ana aakazi a Mulungu wamphamvu Yesu. Ichi ndi chilonjezano chathu chimene Mulungu anapereka kwa ifeyo. So Mateyu 19:3 mpaka 6 akuti yani Yesu, ndipo Mfarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi nkololedwa kuti munthu achotse mkazi wake pachifukwa chilichonse? Ndipo anayankha anati, kodi simunalenga kuti iye amene analenga anthu pachiyamba analenga iye mwamuna ndi mkazi? 5 nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nazaphatikana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. 6 chotero kuli kuti salinso awiri koma thupi limodzi. Chifukwa chake ichi chimene Mulungu anachipanga pamodzi munthu asachite. So chimene Mulungu anapanga pamodzi pachiyamba analenga iye mwamuna ndi chani? Ndi mkazi. Chipulumutso sichikufafaniza umuna wa munthu kapena ukazi wa munthu, ayi. Chipulumutso tikupulumutsidwa tonse pamodzi. Pamene tapulumutsidwa, amene ali amuna okhala ana amuna ene ana ndani? A Mulungu. Amene ali akazi okhala ana ene. Ichi chimene Mulungu anayika pachiyambi. Foti pachilengedwe Mulungu anatilenga ife amuna ndi chani? Ndi mkazi. Icho ndi chifanizo cha Mulungu chimene Mulungu anayika pachiyambi. Ndite tioneni kuti no Khristu akuti chani. What does the Bible say about same-sex attraction? What does the Bible say about homosexuality? In Genesis 2, verses 24 and 25, it says, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. And the man and his wife were both naked and not ashamed. So this is referring to their sexuality in the presence of God. So kama zono pachiyambi Genesis 2 verse 24-25 anapanga iwo mwamuna ndi mkazi, anapanga Adamu ndi Hawa, Adamu amuna, Heva wamkazi, ndipo osanalibe maliseche kukamba za umunthu wawo pamaso pa Mulungu panalibe pamanyazi pakati pa mwamuna ndi mkazi. Izi zimene Mulungu anayika mwamo in the presence of a holy God, and they're not ashamed. And so in this passage we see God's continued intention for marriage, one man, one woman, for a lifetime. As the creator, he gets to tell us what to do. Right. We're not just talking about those who struggle with same-sex attraction. We're talking about really all of us, because the Bible's not here to make any of us comfortable. We think we know the good life, but it is only God who knows the good life, because he created life to begin with. Your pattern and what you feel and think and fits into the good life, if it's contradictory to God, then you've got to change. So apakamba no tikamagamba za moyo wabwino, pattern ya moyo wathu ifunika izimvumizana ndi moyo imene Mulungu atani wati basi ngati kusemphana ifeyo plan imene tili nayo ndiyo semphana ndi Mulungu, tifunika tisinthe ndife osati Bible kuti litani isinthe. Nde tikamwana Mulungu amene anapanga ma sexes kapena ma genders awiri pano pa dziko lapansi ufuna zisiyanisa sex ndi gender. Tikamagamba za sex ndi tikamba za mwamuna ndi mkazi, ziwalo zawo zimene anabadwa nazo
akamati gender ndetino iwe utakhala ndi zovala zamamuna ndi mkazi mano gender yako utamawanganga ndi amuna ndi amkazi amasiyanisa zinthu ziwirizo, right? So ife tonatino mulungu amene analenga anthu kuti azikhala mamuna kapena amkazi. Genesis 2:23 ndipo anati Adamu uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga ndipo adzachita mkazi chifukwa anamtenga mwa mamuna. 5 chifukwa chotero mamuna adzasiya atate wake ndi amake nazaphatikana ndi mkazi wake ndipo adzakhala thupi limodzi. Onsewa ndipo anali amaliseche mamuna ndi mkazi wake ndipo analibe manyazi. So tikaona munthu bwino apa chochitika chinawo tino Adamu akuzindikira kuti ndi mkazi, Adamu akuzindikira kuti ndi mamuna ndipo akuzindikira kuti akakhala pamodzi azakhala thupi limodzi. So then tionene Ruben report akutuza totani pankhani zimenezi. Check out this video. This is from the Dr. Phil show. It's a 5th grade teacher. So he's just a 5th grade teacher, this guy, trying to explain basic biology to several trans activists. And watch how it goes. So in the Dr. Phil show, tinaonanso mbuyomu koma ndi tsiku lina. So chikuchitika chinatino panopa anthu akuti yayi anthu samuna okha anthu sakazi. Munthu aubadwa kuti uli ndi ziwalo zachimuna koma sinthu zati iwe ndi wamuna yayi. Mene mulungu pachiyamba kuti mulungu analenga ife amuna ndi yani ndi nkasote ndinena kuti chana anthu amenewa. Transgender boys who might not have their own money to go buy tampons, if they're provided free in the bathroom, it's a huge plus. Men do not menstruate. Only women menstruate. Now, you can call yourself whatever you want. Cis men don't menstruate, but trans men do menstruate. No, Same they as don't. non-binary people. Only women. Menstruating is not exclusive to cis women. No, it's not. Yes, it is. So explain to me as to why my body menstruated at some point. If your chromosomes are XX and you're young, you menstruate. If you're XY, you don't. Correct, but what about trans men and non-binary? They're We're not excluding men. a whole group of people They're women that dressed menstruate. as men. You are not a man. You can pretend to be a man, and that's okay. That's perfectly fine. Live your life and tell me what a man is. Well, what's a man to you? You define a man for me. You have chromosomes that are X and Y. That's what a man is. So why are we just looking at the science of this as an The example? science. So tikaona munthu mwina apo wakangana mbamba kuti yayi ndi azimayi okha amene amasamba ndi ati yayi azibamboso amasamba. Zimakuthana za munthu yoyo ndizonatuno asikana amene asankhata khala azibambo azisambabe zimakuthanda izo. So ati azibambo amathaso otani kusamba. So pali confusion yayikulu chisokonezo chachikulu chimene chichitika apa ndi mbamba kuti yayi uyoyo amene aonatuno ndi mbamboyo ngati ali ndi ma chromosomes a XX azisamba chifanano ndi zimayi mwana ungovala ngati yani mamuna si mbamba amene ndi awukakamiri yayi amene ndi mbambo. Zimene akuthana zawo njenatuno munthu ukafuna ndi ukhale ndi mbambo ukhala mbambo, ngati ufuna ukhale zimayi ukhala zimayi ngakhale unabadwa mosiyana mmene uganiza. When we've learned sex and gender identity are they're completely different things. They're not completely different. They are things. completely different. Completely different words. And sex is what you're born with, the sexual reproductive organs you have. Gender is what you identify with. They're completely Well, I don't different accept that things. distinction. You have to argue for it. You're just giving a conclusion. You're just making it up. The people who hate the truth, are because they see the truth as hateful. If you want to identify in any way you can, you're free to do so. But that does not mean that the rest of us have to join that illusion. You disagree, I disagree with you, and so you call it hate. But there's no hate in my heart at all. So that's You wrong. are being hateful when you tell somebody that identifies Okay. as a man that they're not a man. That's not That is hateful. That's a fact. I have to say, that's the 3rd time I've watched. So awawa kuti munthuyo zimakuyankhulazo ndi zoyipa zinga imene imakhalira kuti azungu masala anthu akuda. So yakunena zimopanga zungu asala anthuwa mukudana nawo ndati yayi ifa ino tasemphana maganizo sindithananeyo ndikudana naye munthuyo inunso ndineyo tasemphana maganizo sindithana zeno mudana ndineyo. So munthu akulimbika kozati akwawo kuti apesesati pali amuna pali akazi okha koma anthu awo kakamira kuti iyayi ndithu sizili choncho. So tikaona bwinobwino Bible Aroma 1:20 akuti fanano chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sanamchitira ulemu wakuyenera Mulungu ndipo sanamuyamika koma anakhala opanda pake maganizo awo ndipo unada mtima wawo woulukira pakunena kuti ali anzeru anapusa. 3
nasandutsa ulemerero wa Mulungu wosaonongeka naufananiza ndi chifaniziro cha munthu wonongeka ndi cha mbalame ndi cha nyama zoyendayenda ndi zokawaza. So tikaona kupusa kwa anthuwa amakutenga tumeko ndi nzeru. Ukamafotokoza ti ayi mamuna ndi mamuna, mkazi ndi wina, amakutenga ngati iwe ndiye mmene ulosokonekera. Komano pa mapeto ake nzeru zawo zimene amazitenga nzemamba posa nzeru za Mulungu zimazaonesa iwe kuti ndi wopusadi. Ngati uyuyu mukaona bwinobwino ndi mnyamata woti anasintha zolo zako kusandukano zimayi. So mukumuona bwinobwino ndi aona ati azibambo akufunika azipanga maubwezi ndi asikana ifeyo, koma iyeyo ndi munthu anali mbambo anachita kusintha zolo zake ndi kusanduka mkazi. So iye ndi trans woman. So tikati trans ndi munthu amene anabadwa amuna komano akukhala no alive ngati kazi. So anthu amene ama trans women iwawa akuti anabadwa amuna komano nasintha zolo zawo, ena sasintha zolo zawo amangoziva tiyo ndi akazi, akuti azibambo azipala nawo maubwenzi. Ngati simupana nawo maubwenzi ndi tiwe transphobic. Transphobic zili ngati wene wakhala kuti ujerani yani zijama tamangisa Malawi ku South Africa pati yani ndabala kumani ndi phobia ndi mantha chabe ndi anthu amadana ndi chimene nacho mantha. So amateno ndi transphobia ndeto kudana nayo ngati mene makhala racism kuti iwe umadana ndi anthu akuda, right? So ati ngati supanga nawo maubwezi anthu awa ndeto kudana nawo. So panopa zimene zokhala so timve maganizake. You wouldn't date a trans woman because it's a preference. That's just transphobia, period. The majority of the time, our preferences are rooted in something problematic. It could be trauma, racism, transphobia, the list goes on. Or so yoyo amati ndi transphobia. So uyu ndi gay, bambo ndi gay, ndi amene ati aya awameneze kukhaliramu anthu ma trans sexuals iwa pamene akuanenera anthu oti azibambo abwinobwino, azibambo amene amafuna kupanga date azimayi oti anabadwa ngati azimayi, akamanenera ati ndi ma transphobic. Kodi isayambanso kuti nanso ife kuti ma gay kuti ndife ma transphobic, ife ati ma gay timafuna azibambo anzathu. So mbambo ena isa amadandaula ndi ma transsexuals amene oti zikukhala bwanji. Same time, it's exposing the hypocrisy of the social justice warriors on the trans side of things. This guy created an identity using their rules, their guidelines, and a play from their playbook. And the social justice warriors are going apeshit about it. The LGBTQ community, a majority of them, are loving it, showing support. I've seen some awesome videos. Straight people who prefer naturally born men or women of the opposite sex are getting tired of being called transphobic. And seriously, it's no different than the majority of white people getting tired of being labeled racist because they're white. The ignorance and stupidity behind this stuff is astounding. I mean, common sense is seriously lacking in the world today. And if you have it, they hate you and try to cancel you. I have a real question also that adds to this. To my friends of the gay community, you could very well be next. You could be classified transphobic also because you prefer naturally born women or men of the same sex. I knew that. So same time, it's anthu akudandala. So mkulu wina amene amamunenayo chifata azibambo kwambiri ku America amanenera kuti ndi ma transphobia, kuti ndi ma transphobic. Uyu anapanga create another gender. Sinanga LG inali LG lesbians and gay, kinako B bisexual, kinako T transsexual, AQ+. Ponamwe ama letters ambiri mbiri panopa. Panoma ndi 2S LGBTAQ+. So uyu anapanga kuti ifeti kaso yathu super straight ST. Tanza tino inende ne mbambo amene tapange date opposite gender imene ali women nde anapanga create super straight into you which alaika pa TikTok alesa namba kumaika. So tione nani. Since straight people or straight men as myself, I get called transphobic because I wouldn't date a trans woman. You know, they're like, would you date a trans woman? I'm like, no. Why? That's a female. No, like that's not a real woman to me. Like I want a real woman. No, you're just transphobic. So now I'm super straight. I only date the opposite gender women that are born women. So you can't say I'm transphobic now because that's just my sexuality, you know? So mkulu amene anapanga create super straight ngati kungopanga moko anthu akuti
zimene amapanga iwo amangopanga create zima gender zambirimbiri ndiye anati okay fine ife sidanga manena tinoti kamafuna azimayi amabadwa azimayidi ndife ma transphobic ine ndipanga super straight ndimuone ma views anayi 2 million views video inapanga go viral kena kuno zinachitika zina ma trans women azibambo anabadwa azimayi koma nono anasintha kukhala azibambo anabadwa kuti ndi azibambo koma anasintha atakhala azimayi anayamba kumpanga stock munthu uyo mpaka mampanga report ku TikTok kuti ampange remove mateto sina ampange remove kena kwanamba kumpanga stock business amayi yake mpaka business amayi yake inafa ufuna unchosesa ntchito so munthu uyo anavutika kwambiri ifa zimene anapanga poster papasi woman, so you can't say. So America ukuteno ndithu so tikamakamba za mbambo kodi tukamba za chani Genesis 3:17 mpaka 19 akamba zonena kutilo kwa Adamu ndiwo anati chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako nuzadya za nthengo nudya za mtengo mene ndinakuuza iwe kuti usadyeko nthaka ikhale yotembereredwa chifukwa cha iwe nkusauka uzadyako masiku onse a moyo wako minga ndi nthula izakubalira iwe ndipo uzadya thelere la mthengo 19 thukuta la nkhope yako uzadya chakudya kufikira kuti uzabwere munthaka chifukwa kuti mmenemo unatengedwa chifukwa kuti ndiwe fumbi ndi kufumbiso uzabwera so tikamakamba za Adamu anayikidwa ngati woteteza banja lake amene akufunika apereke zonse kwa banja lake tikamakamba za mamuna amene akuteteza banja lake komanso munthu amene akufunika abwerese chakudya abwerese security ndi amene ali wopereka ku banja lake kuti ipeso koma Adamu anapasidwa no azitha kulima chakudya ndi kuchibweresa pachani pa banja lake so dziko lapasi linasokonekeratu so uyu ndi Neo amene anali woyimba amene atafusidwa mafunso angapo anafotokoza anena kuti no dziko lapasi lasinthiratu uyu sindikuzatenga amapemphera kapena ayi koma nonkanena kuti no nayika ma views ake apa pa TV sera kuti adafunsa funso nkhani izi zinatentha kwambiri nayenso anayankhapo ndipo akuti chani I have no issue with the LBGT. I have no problem with with nobody. Okay, Right. love who you love, do what you do. Exactly. I just personally come from an era where a man was a man and a woman was a woman, and it wasn't but two genders, and that's just how I rocked. Me now, too. you could identify as a goldfish if you feel it. Right. I don't care. That ain't my business. It becomes my business when you try to make me play the game with you. I'm not finna call you a Right. goldfish, but you Exactly. want to be a goldfish, you go be a goldfish. It's all good. Amen. I mean, Well said. it's just, we live in a weird time, man. We do. We live do. in a time where a person will have a mental breakdown. so niya mafotokoza ati no ine amene ndimakula ndimunakula malo ena kuti no bambo anali mbambo zimayi anali zimayi ma genders anali pawiri male and female basi right no koma nangati kuganizeni ndiwe nsomba ukakhale nsomba kumwe uliko maosati ndikakamize ndizikuvomereza zimene ukuchita iwe so tikaona mwino anazafusidwa Neo za ana fati zimachitika zotano ana ambiri amapeza tino amayikidwa pa ma hormone blockers kuti asalowe mu puberty nditi ngati amene ali anyamata nditapeza tino akapasa ma blockers amenewo nditi ngati ali anyamata samela ndevu mashoda zawo sakula right nditi ngati anyamata amba kubwera mahipi chani ngati ali asikana nditi sakula mahipi samela mawere chani ndi amapasa ma blockers ndi iye anambafuruza mona zimene zibwayi ndi atamfunsa anapereka ndi mangani Almost forgotten what the role of a parent is. Amen. It's like, okay, Lost control. if your little boy comes to you and says, Daddy, I want to be a girl, and you just let him rock with that, Right. he's 5. Right. And where did he get that If from? you let this 5-year-old boy decide to eat candy all day, he's going to do that. Exactly. Like, when did it become a good idea to let a 5-year-old, let a 6-year-old, let a 12-year-old make a life-changing decision for themselves? Right. When did that happen? Right. Like, I don't understand that. I don't get that. And to medicate these young kids that are 5, 6, growing up and knowing that. so yeah manara ineso ndovesa na mwana zaka 5 mwana zaka 12 akuti nyamara mwananga azina no dad nesikana ndio zero okay fine tenda kubaya mankhwala kena kwampanga surgery zimene zosindizivesesa ndanafuloza no ngati nyamara nara dad nesikana ufuza okay asikana amarana tisele ndolo mzero okay tenga chidole tisewere koma ndiwe nyamara so analimbikisa zimene anawa ndi anoti no siku limodzi akuzati ndine Batman siku linani ndine Spiderman
zimene zosatengera nawo kungavesesa kumawuza ti chete pange izi koma ngalibe kupanga zimene ndiwe chani ndiwe nyamata at the end of the day. That it affects their brain, it affects their organs, it makes them sick, but they're not allowed to do drugs, they're not allowed to do alcohol. Right. We can medicate them He can't up. drive a car yet, but he can decide his sex. Right, right. What sexual orientation, and he can cut off his pee-pee, and that, to me, that makes no sense And whatsoever. so I don't know if this is true, but I heard a rumor that they either passed or are trying to pass a law in LA that states if your child comes to you and asks to do some of these things and you say no, they can take your kid from you. Yeah, that's true. Just passed in California. That makes no sense. They want us to have no control over our children. So akuti apa pazona ati safuna tizipanga control ana athu ni mwana ana akabwera kwa ino uzara adadi ni nsikana tizikapanga ma hormone blockers mwena nsikana akabwera ni nyamata muzepasa ma hormone blockers yokunkana aboma atenga mwanayo nditi sakhala so ako so iyo ngakhala ali woyimba achikunjira izi sinuzive sodi ndi chani, right? But I don't get it. In schools, I don't get it. hospitals, libraries. Yeah. They just want to manipulate. You got to understand, when they're so young and they're already, that's Impressionable. That's right. Mhm. And from them, they're going to believe what you say. I mean, Yeah. we say Santa Claus is real, you know, the And they Easter Bunny. believe it. Like, Right, come on. exactly. Like, you gotta They know what they're doing. Remember who you're dealing with. Like I can't take credit for it, but I heard somebody say one time, he's like, all right, if your son comes to you and says, Daddy, I want to be a girl. Ask your son, what is a girl? That's a good one. What is he going to do? He's going to say, well, he might want to play with dolls. All right, you want to play with dolls. Fine, play with dolls. Right. But you're a boy Right. playing with dolls. That's I want right. to wear pink. All right, cool, wear pink. But you're a boy That's right. wearing pink. I was a tomboy. I still love boy sneakers and I love my baseball cap. Doesn't mean I want to be a man. Right. I just like, Style preference is That's one thing. right. Gender selection is but a I like whole playing other sports too. Doesn't mean that I should become a boy. thing. Not at So ngati nsikana amafunzo atulo ngati neyo nini nsikana wamava matrauzi amava zipewa munda usayira ma sports koma sizithandiza kuti ndifuna ndikhale chani nyamata. So anthuwa amakambirana pa nkhanizo nati mano zinthu zinazi zimwina nsikana akonda zimene akonda anyamata ndi basi makulonda amene zilino basi damupasa ma hormones. No, zinthuzo atha kusinthaso nthawi ineneso mano tikampanga situation ile it's permanent change. all. Yeah. Not at all. So yeah, I'm glad we touched Real on world that. we We totally live in. went off topic, but I love Yeah, it. Yeah, so zilechitika zimenezozo ma media personality ya Neo woimba ini Neo anapita pa khangane pana Instagram ora social media anakana no after ntalenga analemba izizi ngati ndiyeyo paja oimba amakhala ndi ma anthu amene amapanga organize ma account nde aujena PR management yake, right? Public relations manager yake inataye nkulu walawisa tendipekini statement yokonza zinthu no after ntalenga la kwambiri fund pepese kwa inalesa amene ndamubweteka pamalingaliro anga amene nafotokoza nthuzi ndakhala nthawi zonse ofotokoza no chikoni chofunikira makamaka kwa anthu a LGBT ndipo ndikupesana no makomenti anga amene adakamasidwa no ndolakwika ndiye somwanchitena analemba ngati no ndikupepesa so niyo ataona zimene zanakayi anakulu analemba zimene chasine ndi PR yanga ndi anafotokoza nati ine ndifuna ndifotokoze zimene ndikuthana ndi so niyo anazafotokozaso kwambiri so tendimvesere no post jadaipo anga post PR yake ananena kuti chana opinion on this matter. I am a 43-year-old heterosexual man raising 5 boys and 2 girls, okay? That's my reality. Now, if my opinion offended somebody, yeah, sure, I apologize for you being offended because that wasn't my intention. My intention is never to offend anybody. However, I'm entitled to feel how I feel. I was asked a question and I answered the damn question, okay? I have no beef with the LGBTQIA plus community whatsoever. I ain't got no beef with y'all. Do whatever the hell it is you want to do. Do what you want to do with your kids. However, somebody asked my opinion on this matter and this is how I feel. I will never be okay with allowing a child to make a decision that detrimental to their life. I will never be okay with that. I don't care. I definitely plan to educate myself a little bit more on this matter. However, I doubt that there's any book anywhere or any opinion that somebody's going to tell me that's going to make me okay with letting a child make a decision like that. That's just period, point blank, and that's how I feel.
So niyo ananara ineyo ndikumfuna nena kuti ngati amene anakhumira ndi zimene anena pepani komano chimene ndikuyimira nchinena kuti no sininga ndili ndi ana 5 nyamata ena asikana so siningalole kuti no munthu kapena buku lina isi ndisinthe maganizo kuti no mwana wanga ndikamusinthene chibadwire chake hayi so nati zimene sindikutani sindikukhulupirira nazo. So tiyeni tione kodi mapibade bloggers amenewa ndi ati amenewa. Hi, this is Dr. Christy. I just want to give a brief public service announcement. I feel a responsibility as a physician to be honest about puberty blockers and hormonal therapy in teenagers. This can lead to infertility, and I don't know if that's really well known. That means that you would never be able to have your own children. It really is important to go through puberty at your normal sex, as your normal sex, and at your normal rate, and not arrest that process. So tikaona muno bwino ali ku left yo ndi physician ngati amagwira ntchito chipatala namanatino mapibade bloggers tikapasanawo amapasana asanambe pibade ndeni nthawi amene amasinkhukechi ndona amapasa mapibade bloggers amene akaona tafe ambafika zaka 10 kapena 9 kapena 11 amapasa zimezi zikuti no nthawi pibade ija asasinkhuke sikana asambere mahibi kapena mawere nyamata nditiro asamere ndevu kapena asakungike mashoda zakewa, right? So mapibade bloggers akaapasa anawa zimachitika zina anaja amakhala osabereka moyo wonse. So amafotokoza yoncho so ali ku right yo ndi Blair White ndi transgender anabada zibambo kumano iye anachita panga surgery kuzisintha ndi amasusana amene ma transgender azinzake pano andata ife tikuchita ini misala yamavumira ta ile monare zimwe tikupangazi ine napangadi ifani ni misala so ifani ni misala napanga so ama transgender ambiri ofuza madandi Blair White so yamapanga play ma videos opanga expose zimene zizi, right? So Antonini, that's not true, but it also doesn't answer the question. So let's try to stay focused on one false claim at a time if we can, because we might get bogged down. Okay. So you said, you actually started by saying that blocking puberty, which is chemical castration of a child, Just one example, yeah. Yeah, is life-saving. It can be. How do you know? Because there are children who have been suicidal that have had these interventions made. What children? How do you know? And how many children have had that done Me personally, and then I are haven't still met suicidal? children. Me personally, I haven't met enough trans children to answer that question. Okay. But I know You are that the making- research exists. You're making this statement, you're stating it as a fact in front of all these people. There must be a reason, there must be something that you encountered that led you to this rather radical conclusion that to save a child's life, you have to chemically castrate him. Not every child. No, sir. Okay, well that is what you just said. The drugs we give to kids for puberty blockers, so-called puberty blockers, originally are cancer drugs used to treat prostate cancer. They're also used to chemically castrate sex offenders and child. So when the Matt Walsh abanga debate ma pro trans activists kapena anthu amene akuzani trans so akwaza muzajani ma drugs amene tukapasa nawo tipamanga ka straight ano kwanga ka straight ndi tumpakisa munthu asazaberekese so ma drugs amene apasa ana as ma puberty blockers original wanga treat prostate cancer komanso amagwisira ntchito kupanga ka straight ma sex offenders anthu amene akugwirira ana kawiri amangopasa drug imene basa makhala apanga ka straight afule so akwapasa ma drugs amene ana nde iye apanga agwina kuti ma drugs amene akupulumutsa miyoyo ya ana no apulumutsa kwa miyoyo ya ana ndi ma drugs oipa rapists. Now we give them to physically healthy kids. You're saying that we need to do that or they will die. And so one last time I'm going to ask you, what evidence do you have of that remarkable claim? I don't think I claimed that every child would benefit from that. Well, no, I didn't say you did. Okay, You well, said no, puberty you blockers did, you did. You said puberty blockers are life-saving. What I evidence do said you have for that? they can be. The how do you evidence know? is the encounters with patients who have had these procedures done, and it has saved their, I don't want to say it saved their lives, but it has made their lives better. I can't confirm whether or not they're alive right this second, but there are children that it has helped.
So what do you have to say for the happy trans community who has benefited from these procedures? That's my question. I guess what I have for to you. say is that your entire question is built on a whole stack of false premises that you can't begin to even remotely defend. So it's a faulty question from the start. I reject your premise. I absolutely reject that there are any kids who need to be chemically castrated in order to be happy. Okay, let's. I reject that. So that when you say amene amapita ma universities malo osiyanasiyana opanga debate amene akupanga za castrating ana, right? So kumene tikaona mwene wa bible tozayifana tino mzibambo ndiye mutu wachani wa banja wana kuendelea mmene siyana tino, koma ndifunatu mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mamuna, ndi mutu wa Khristu ndiye Mulungu. Tikamaona mwino mutu wa banja, mutu wa mkazi ndi ndani? Ndiye mamuna. So tikupanga pepa video zoto unaona zimene zili mdziko lapansi kuti zikwirizana kaona susana ndi mawu Mulungu, right? Tikaona mwino bambo anaperekedwa unono azipereka chikondi kwa ndani? Kwa mkazi wake. Tionera Efeso 5:23 mpaka na afera uno pakuti mamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa Eklesia, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. 25 amuna inu kondani akazi anu monganso Khristu anakonda Eklesia nazipereka yekha m'malo mwake. Koteronso amuna azikonda akazi awo ayiwo okha monga ngati matupi ayiwo okha. Okonda mkazi wa yekha azikonda yekha. 29 pakuti munthu sanadana nalo thupi lake ndi kale lonse, komatu alilera nalisunga monganso Khristu Eklesia. 30 pakuti tili ziwalo za thupi lake. So tikaona mwino apa tikutha kuona chilungamo chonse natino monga mene ilili mamuna ndi mkazi ndi limodzi zimene alili Yesu Khristu ndi mpingo wake, right? So Yesu Khristu anapereka chikondi chonse kwa ife notifera ife modzimodzinso mamuna aliyense afunika azipereka moyo wake kuti asangalatse banja lake amkondweretse mkazi wake. So pali kusiyana kwakulu pakati mamuna ndi mkazi. Chimenechi chimene chikuyimira banja likuyimira ubale umene uli pakati pa Khristu ndi mpingo wake. So chiweni chimene Satana akufuna kwambiri kuti atani aunonge. So tikuona umboni wa mtsogoleri amene kuti ayambe za homosexuality chifukwa tino m'bale wake amatani amangwirira ali wachipere. So cousin wake amene amati suweni wake amangwirira ali wachipere, ndipo ife chimene chocho iye pokula anakula ngati wa homosexuality basi inena ngati khalidwe lake. So tikuona mbiri yake. He was raised mostly by his mother while his father struggled with addiction. The substance abuse kind of pulled him away from me. So Dad would make promises that he was going to pick me up and I would be excited and waiting by the window, and time would pass by and Dad wouldn't show up. The lack of relationship that I had with my father that really made me wonder if I was worthy of love. Then, when Ronald was 9 years old, a trusted male relative exposed him to pornography and secretly molested him for 2 years. Hurt and confused, Ronald began to question who he was. So tikaona bwino Ronald amene akutuza ifuna kuti no ati imene amakula m'bale wake amamugwiririra ali nzaka 9 amangwiririra kwa zaka ziwiri, right? Koma choposanso pamene mabambo ake moyo wake munalibemo, ndipo chifukwa cha zimene zizi patanagwiridwa kwa nthawi itali kwa zaka ziwiri anayamba kuzifunsafunsa yekha kuti iye ndi wotani. Pachifukwa chimenecho anapeza kuti nayenso anakhala ngati wachani, anazakhala ngati homosexual, right? So tikaonanso mbiri ina ya homosexuality timapeza nawo no anthu ena amapeza kuti machitidwe amene chifukwa chotani chogwiriridwa mwa mtundu umenewu monga limene anapangira kula ameneyu. I remember getting up and running into the restroom and just washing myself, and I just begged God for forgiveness because I felt like it was my fault, and it just felt like
a cloud of guilt and shame was just hovering over me. That is when I started to have sexual desire for the same sex. That was my first point of sexual reference. At 15, Ronald began exploring same-sex relationships. You know, I was bullied a lot, and I wasn't the most masculine man. I had some feminine characteristics because I was so close to my mom. So I was called names. So I began to ask myself, well, am I really those things? By the time he graduated high school, he was embracing a gay lifestyle. I found myself being attracted oftentimes to guys who possessed the qualities that I lacked. And when men would give me love, or what I thought love was, I gravitated to it. However, as years passed, he felt unsatisfied and empty. He remembered going to church as a boy, but now he wasn't sure God would accept him. I felt like... So, yeah, for us, no, one time many akukula anakula kwambiri ndi mai ake kupanda bambo ake nde aforoza anatino anayende zichitochito zina zimene zimakhala mwangatinso mwa azimayi nde pachifukwa chimene ichocho anthu amamunena kwambiri ku sukulu chani ndamazivu zoti ndine zinthu zimene anthu akunenerazo, right? Ndi pokula choncho ali zaka 15 pamene anayamba kuona kuti iyeyo basi ndike kumafunanso anyamata anzake. Ndiye pachifukwa chimeneyo anyamata ena akakhala akumufunsira chani ndi amaona kuti iyeyo apite kwa iwo chifukwa kuti ndi chikondi chimene amachifuna nthawi zonse moyo wake. Koma pamene pakupita pa nthawi anayamba kuona kuti zimene sizikumukwaniritsa ndi amakumbukira kuti nali wachinjepere apita ku church, koma pa nthawi amazifunsa kuti ndikapita ku church mulungu akandilandira. On Sunday, October 18th, 2009, he asked Jesus to restore his life. And everything that I could think of that I had done to offend God, I asked him to forgive me of. And God filled me with his Holy Spirit. And that day marked a turning point in my life. And I have not gone back to the homosexual lifestyle since then. A church leader reached out to Ronald as a mentor. He poured into me the Word of God, and the Word of God healed my heart. It transformed my way of thinking. I thought when, I surrendered my life to Christ that my attractions would just vanish. But for me, that was not the case. But I found that Jesus himself was tempted. He resisted Satan and Satan fled. And so that's an example for me that I can too resist temptation when it comes my way. But over the years, the temptation was not as tempting anymore. And in such so akamba zoti adapita ku church tsiku limeneyo nali Sunday, anapempha Yesu Khristu kuti alowe mu mtima mwake. Ndipo chifukwa chimene ichocho anayamba kupita ku church nenso kuti anamuonesa uja ndamene anamamphwesa mamu ndi adamuona ngati akangozipereka kwa Yesu Khristu ndoti pompompo mayesero onse athera pompo. Koma anazindikira kuti angakhale Yesu Khristu nayenso anayesedwa njipulo, right? Ndi ati zaka amene zimadusa ati mayesero aja anayamba kupeza asiya mpaka kuti atheratu. Ndiye pakupita pa nthawi imene apita ku tchechiko anakumana ndi mtsikana yoyo amene anakopanso mtima mwake. Ndete ndimseni. Sunday school, Ronald became friends with Fatima, who had also left the homosexual lifestyle. A question was presented to the class, and Fatima answered the question. And I was like, who is this, voice, this, beautiful eloquence? And so I had to turn around without being obvious that I was looking at her. And the beauty matched the beauty of her words. So I'm already hooked. Their friendship blossomed into romance, and they married in 2015. In 2019, Fatima gave birth to their son, Alexander. So Fatima yonayeso anali mtsikana kuti anali homosexual, anali lesbian, ndi anatuluka amene mudakumana ku church imoziyo. Ndipo chifukwa chimene chichi ananafunsafunsa pa class imene amaphunzira la Bible class ndi Fatima amene anayankha kuti amayang'ana munthu ameneyo akuoneka kuti wachidwi. Ndipo asanamba chibwenzi chawo mpaka kuti kukwatirana apo ali ndi mwana imodzi. So
ichi ndimangofuna kungopereka ngati umboni onati no Yesu Khristu amene amatembenuza miyoyo ya anthu. Uyo anali ngati homosexual, ngati gay, right? Ndikumakhalanso ndi matraits achisikana, mwina kumazitchola manja, kamayankhula ndi zina zotero, right? Komano muona no Mulungu akumusintha iyeyo ndikumpasa iye identity ina mungati bambo, mungati mutu wa banja, kuti no akasake mkazi ndikukhala naye ana, ndikupanga banja, ndikukhala mtsogoleri ophunzitsa. Usizija zakale zapita, zonse nzachani zatsopano kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So izo ndi zimene Yesu Khristu amapanga ndipo ndi zimene Yesu Khristu amachita. So ndimafuna ngothokoza onati nasogolera kumpingo analandira anthu amene anali onse magay wina lesbian, walandira kumpingo kwawo ndikukaphunzitsa mawu a Mulungu, osawasiya kapena kuwalekerera kapena kuwathamangitsa, koma kuwaphunzitsa mawu a Mulungu ozati no chimwe muchita ndi tchimo, ndipo ngabwera kwa Yesu Khristu akulanditsani ku tchimo ndikukuchotsani kuchonyansa chonse, ndikukuyeretsani, ndipo anapitiriza kukhala nawo fika no anthu amene awa ndatsogolera mphamvu amene atatsogolerenso ena kwa Khristu Yesu. So icho ndi chimene mipingo ya ku Malawi timafuna ikhale, izitha kuwatenga anthu amene ali mu homosexuality ndi kuwasintha miyoyo yawo. Chifukwa chazambiri the reason why mwina ndinapanga sizi sindifuna no ningo ndiaponye miyala atsogolerenso ayi. Wano nthawi zambiri mipingo imene ndayenda ina anthu akamakhala atchulako za homosexuality amakana chonyansa chimenecho basi safotokoza kuti no Mulungu amatha kusintha, safotokoza kuti no Mulungu amakonda anthu amenewa kuti awakopenso nawo kuti akasinthe, pali chiwombolo mwa Yesu Khristu. So chazambiri atsogoleri amangonena kuti nchonyansa, inde khalidwe ndi lonyansa, koma koposa amene Mulungu akufuna anthu. Mulungu akufuna magay, akufuna malesbian kuti akathe kumutumikira ndani? Akathe kumutumikira iye. Mulungu akufuna anthu amene chifukwa akawasintha iye palibenso amene angathe kuwalanda iwo mwake. So icho ndi chachikulu. So tikaona mna mwino Efeso 5:1-32 no chifukwa cha ichi munthu azasiya atate ndi mayi naphatikana ndi mkazi wake ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Isisi chachikulu koma ndinena za ine za Khristu ndi Ekleziya. So banja lililonse likufunika lizikhala mungati kumwamba koma kuli pansipa. Banja lililonse la Khristu lifunika likhale. So poona banja lathu anthu apadziko lapansi akufunika aziona Yesu Khristu ndi mpingo wake. Ichi chimene Mulungu akutani akufuna. So tikaona mlemeno Genesis 18:19 anawo tuno pakuti Abrahamu adzakhala ndithu wamkulu ndi wamphamvu ndipo mitundu yonse yapadziko lapansi idzadalitsika mwa iye. 19 chifukwa mwadziwa iye kuti alamulire ana chifukwa ndadziwa iye kuti alamulira ana ake ndi banja lake pambuyo pake, kuti asunge njira ya Yehova kuchitira chilungamo ndi chiweruzo, kuti Yehova akamtengere Abrahamu chomwecho ananenera iye. So tikaone muno bwino Abrahamu anali mnzake wa Mulungu, right? Yesaya 41 verse 7-8, right? Tikaonanso muno muno Abrahamu anali tate wa anthu achikhulupiriro. Amatana Abrahamu amaphunzitsa banja lake kuti likasate munthu amene ali mtsogoleri m'banja akufunika akatenge banja lake ndikuti lilisa kwa Yesu Khristu. Icho chimene munthu afunika tani apange. Mwana dziko lapansi silufuna zimene. Dziko lapansi likufunisisa kuwapotoza ana athu. Likufunika kukhala azibambo olimba kuti tikasogoze mabanja athu kwa Yesu Khristu. So tikaona papawa ndi LGBT akuchita kuyimba kuti no ife tikubwera kwa ana anu, ndithu tikubwera kuzatengana. So movement imene ikupanga tagirana ndithu ndi move zimene amayimba ku rally yawo. So akuti we are
here we are queer, we are coming for your children. Mwanjira ina ifeyo tabwera pano ndipo tikubwera nani ana anu. So movement imeneyi ikubwera kwa ana anu ndithu. Mukaone muno bwino makatuni amene ana amaona katuni almost inalesi pano pamekamo magay. SpongeBob anabweranso ngati gay. Avatar Ora anabweranso ngati gay. Makatuni ambiri makhala magay. Nanjitanji mafilimu maseries muli magay ambiri. Movie nesi ya superhero makhala gay. Right? Why? Chifukwa kubwerera ana athu. Akuzana ana athu amaona makatuni ndipo chimenecho chimene afuna panga. Afuna atenga ana athu apotoze. Ndiyeti kaona muno bwino sakusiya pompo chabe komanso ngakhale maphunziro ana akuaphunzitsa nyasi zenizeni tione nemenepa. TV show where transgender individuals strip down in front of children, in case you missed it. So ma transgenders amavula ndikumaonesa ana kumaphunzitsa za transgender ori transgender amapanga ma-operation kusintha zolo zake ndamavulira ana. Gewoon bloot, in gewoon bloot gaan volwassen mensen geheel uit de kleren, zodat wij er wat van kunnen leren. Deze kinderen uit groep 7 en 8 mogen aan hen so akuti azisogolero akuonesa so ana amene nzaka 10 so akuti anthu ali matransgender so anavulavula ndikwa porokozera ndakufunsa kuti nokuti unamva bwanji after transgender after mutapanga surgery ndamafunsa ana kuti muzawa euphoria ndi chani. Ndana kuti ayi ndati euphoria ndikusangalala kwambiri ndi transgender amati ine ndinamva zimene zontapangazi so zimene zakaphunzitsa ana. Channel 4 also seems to think kids should be exposed to naked adults. Why? Panaiso as teenagers, you're always thinking, I'm so fat. So when my teenagers looked in the mirror and hated what I see. This is a baby step to becoming more accepting of who you are. Being naked is not a bad thing at all. So awanda anthu akuluakulu akuti kukhala osavala si chinthu choyipa. So akuvula pamaso pa ana kuti aphunzitse chani. So awa I think it's time that we see what real male bodies look like. So akavulira ana azibambo azimayi akavulira ana. Do you know what? Your happiness shouldn't be reliant on whether you have this perfect shape. A groundbreaking new series. So akuti naked education. So akwaphunzitsa ana nyasi zenizeni. Right? So uyu ndi wina amene akunena kuti ana ngalafuna azigonana ndi anthu akuluakulu. Komanso ana awo avomera. Ndipo akuluakulu avomera. Asiyena ana aziteno. So uyu ndi wina amene ali mu za LGBT tamveserana kuti chani. And do I feel that some minors are more equipped to engage in sexual activity with adults than others? Yes. The child so desires to have intercourse with an adult. That would be up to if the child has desire and if the community also decides that the person that they're supposed to have intercourse with is not using force, fraud, coercion, manipulation. This is a so we're in a trans anaforoza lazima aforoza zinde zachibwana komano uyuso naye akuti ana athu amagona ndi nani akuluakulu so anthu amazilengaliro ndi anzere kwambiri amene mufuza Bible ine nobwerera mbuyo komano maforoza this is pure satanic fana no unganene bwanji nati no mwana azigona ndi wankulu under no circumstances mene sizololedwa yayi mari yayi anthu akavomera akuluakulu akavomera mwana atagona ndani wakulu so zomvesa isoni so uyu ndi wina amene anayisikana tona bwino nkhani yake anambopanga masintha mwazabwera ngati nyamata ndi anambaforokozana nene tabwerera nambafuna kuwaforokozera anthu anambopangatu amati dead transition ndiyeno ukakhali we watuluka zituluka ufuna ubwerere bwinobwino azinzako akale ma transgender amamba kukunena kuti we ndi traitor chani so amaforokoza ambiri kuti no ife anthu amene tinazipanga zinthu kuzituluka timatengedwa kuti ndife anthu oyipa kwambiri ndipo timatulukidwa. I began transitioning and taking hormones when I was 18 years old. Growing up, I couldn't pinpoint what my issues were, and then I realized that it might be a gender issue. When I turned 18, I did go to Planned Parenthood. I just stated that I had gender dysphoria, and they gave me testosterone. So uyo ndisikana anampaza testosterone
ali zaka 18 kuti ambe kusintha ndio akawapasa testosterone asikana akamba kutenga drug yo basi voice yawo imakhala ya TV amawamera ndevu amaoneka ngati anyamata kena kwina kama akapanga surgery kuchosa mabere ndi kusintha ziwalo so iye anango amatenga drug ya testosterone chabe. A week later. Before I went on hormone therapy, I wasn't required to see any therapist or any sort of a doctor at all. So about a year and a half after. So 1.5 years momona amene akuonekera achitaoneka ndino chani ngati nyamata bwinobwino. After I was on hormones, I decided to see a therapist about getting approval for top surgery. I walked in on one appointment for half an hour, and then she emailed my insurance for approval, just like that. Even at this point, when I was so amafuna apange top surgery ndo tino amakachosa mawere so akakhanda asikana kutenga ma drugs yo amakonda kupanga bandage tino anthu asaziwe kuti ali ndi mabere kuti ndi asikana so amakapanga top surgery 1 kuchosa mabere kena kama zapanga no bottom surgery kusintha ziwalo kuti zikhale zachimuna. Passing as a man, I still had these doubts in the back of my mind that said, what if you're wrong? What if you made a mistake? In the end, I decided not to do the surgery. Ndege na kwanaganiza atasapange surgery nenduyo atabwerera atasiya ma hormones akangosiya amabwerera so kunenga ngati chani sikana so manyinena ma drug amatenga mpaka na moyo wawo kuti khalebe akunenga ngati sikana kapena nyama. Right. At that point that I decided to detransition and live my life as a woman again. Even as an adult, it took me a long time to figure out who I was and who I wanted to be. Kids especially need to see a therapist. So akunena kuti neyo ntapita kwa therapist nakhala ku 30 minutes anatiza abasi pita ukasinthe ziwalo zako so unatino ine ngakhale nali wankulu zinanditengabe nthawi kuti ndiganize nawo ngati ali ana anayi ana akufunika akhale ndi nthawi yabwino ndi therapist mwanjira nawo mfurozano ngati ine wankulu zinandikanika kuti ndipange chiganizo ndikule bwanji mwana ine nazingaleta kuti ndikulakwisa. Pissed before making any sort of permanent medical decisions like going on hormone blockers and surgeries especially. I mean, they don't even know what they want for dinner the next day, let alone what gender they are. The biggest mistake that I made was that I did not get the right amount of therapy or medical advice needed. These days, if you tell a parent if their child thinks that they might be transgender or has gender dysphoria, to wait and really consider it and maybe seek other therapy, you're just seen as transphobic now because you're not accepting people. I'm not anti-trans at all. I support the trans community very much, but I also support medical responsibility. So if you question this at all, you get labeled really quickly, correct? You do, immediately as transphobic. So mukamona sikanayo mawa akakupeka deep ifanana natenga testosterone uja ndiye amawekesa mawa akhale deep owatakhala asiya drugage mawa amazakhabe a deep amabwerera kumasa amabwerera fule so ana tuno panopa makolo ana akawazara nine sikana mana bada nyamara pena ni nyamara wani ni nyamara mwana ndi sikana so akuti makolo amangothamangira posama drug anaja komano ukawuzana atadika ndikaye anasaza zimene akufuna ana 1000 lero ne Spider-Man mauzani ne Batman nuclear toy nuclear nyama ndi amafotokozana ati ana wasaza zimene akufuna tifika kwadikira kale ndi anano ndikangoza makolo zimene zamatera awe ndi transphobic ine sine ya transphobic koma ndingofotokoza ati science anamuka akonzera ati apapa kwasinthiratu makamanga mapiro be bloggers yo ndeti sazakhaso ndi ana right now munthu upange chisankho imene zizawuzodala sunkheni ndi mwana tifati uli mwana unatiuza kuti funa ndiwe sikana how iwe ndiwe makolo funa uzisogoza chani mwanayo so amafotokoza da akuluakulu ayi so amafotokoza nawo no ukangofotokoza ati ya izi zinzolakwika basi umatengera ati iwe ndiwe munthu otani wowukira so akufotokoza amene amapangira ma trans activist so tikamakamba za bambo ndi mtsogoleri amene amakhazikitsa kuongoka mu banja lake komanso mu mpingo tiyendo nene 1 Timothy chapter 3 verse 12 ndipo kuyenera woyang'anira akhale wopanda chilema mwamuna wamkazi mmodzi wozisunga wodziletsa wolongosoka wokonda kuchezera lendo wokhoza kuphunzitsa 4 oweruza bwino nyumba yake yayekha wokhala nawo ana ake omvera iye ndi kulemekeza konse 5 koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba yayekha azasunga bwanji mpingo wa Mulungu 12 atumiki akhale mwamuna wamkazi mmodzi akuweruza bwino ana awo ndiwo a nyumba yawo yayiwoka so elder azikhala munthu amene atha kusogoza ana ake
kwaphunzitsa ana ake kuti mwamuna ndi chani, mkazi ndani, koma oposa amene kwaphunzitsanso baibulo kuti mulungu ndi ndani kuti akamudziwe iye, right? Akhale mwamuna wa mkazi mmodzi wokutha kuphunzitsa baibulo. So tikamakamba za mbambo ndi mtsogoleri amene amakhazikitsa kuwongoka nyumba, kwaphunzitsa anthu a nyumba kwambiri mkazi wake ndi ana ake kuti akamudziwe mulungu ndi kuti akayime pa choonadi. So mtsogoleri ndi ameneyo kuchokera m'baibulo. So munthu amene sangathe kutsogolera nyumba yake sangatsogolerenso mpingo wake wa ndani, wa mulungu, right? So tikamaona Satana wapanga ataki azibambo, wapanga ataki banja, chifukwa Zara wapanga ataki banja, wapanganso ataki mpingo wa mulungu. 1 Petro 3:7 momwemonso amuna inu khalani nawo monga mwa chidziwitso ndi kuchitira mkazi ulemu, monga chotengera chochepa mphamvu, monganso olowa nyumba pamodzi wachisomo cha moyo, kuti mapemphero anu angalesedwe. Tikamakamba za azibambo ndi amene amafunika zikhazikitsa mtendere nyumba mwawo, pata akapanda kutero koma kuyamba kuzunza akazi awo, ana awo, chimachitika chani, mapemphero awo sangakhale kuvomereza pamaso pa ndani, pa mulungu. Sayewalo nati nobanja difference pakati cha Yesu ndi chani, mpingo wake. Bambo akuyimira Yesu, mkazi akuyimira yani, mpingo, right? So tikaona muno bwino ngati iweyo kuzunza mkazi wako sukumu chita monga Yesu Khristu anafotokozera kumkonda, mapemphero ako azikhala otani, olesedwa kapena otchingika. So tikaona muno bwino ndimangofuna muone zimene zikuchitika ku America. Mbamboyo ali ndi chidzukulu chake mene ndi nyamata anasintha kukhala asikana, ndio muone kupwetekeka mtima kumene mbambo anadusamo. Kupweteka kwa mtima kumene mbambo anadusamo ndi kupweteka mtima kumene ndimautha kuna mulungu amadusamo, pamene ifeyo ngati anthu tikamachita mosemphana ndiye amene analani anatuzira. So nyamata amene ataloya pamene papa akutenga ma drugs ndi kumasintha akhale chani, msikana. So uncle akeyo anakhuzika kwa mtima mpaka kuti anakulira, taonani kupesa soni. So yendana awo ndi uncle ake, muone so anthu achita kusangalala. So iwe ni nyamata mwana wa sintha panopa ndi msikana, ndi abambo akukanika kumuona ndi kumuzindikira ndi akulira. Thank you for being here. I appreciate it. Tell me what you're thinking and feeling right now, Gary. I'm hurt bad. Really bad. What do you have to say? Why? I just want you to know that you didn't do anything wrong. So nyamara unatno ndikufuna Mungu varino simuna chite china chilichonse cholakwika. He didn't do anything wrong. What do you have to say about his reactions to this? I mean, you can see this is very raw for him. What are your feelings about the impact on your father, Gary? I'm really hurt, and I was kind of scared, honestly. Just seeing his reaction, how I don't know if it was anger or if it was just upset. What do you want from him? I just want you to understand that this has nothing to do with how you raised me or anything like that, and I just want you to be okay with me being transgender. So yeah, wanadno anakhala ndi uncle ake nthawi ndata ndikuzata khumuda aMuna akuya kumano angofuna tangu khala bwino ndineyo kuti ndine transgender. So tikamaona muno bwino amene bambo akukhumudwiramo, bambo amene akulira, tikutha kuona nno imene simuna mulungu amationera. Onano ife tikuzindikira tidalakwisa kubwera pamaso pa mulungu ndikumufunsa mulungu kuti bola Mungu okhalabe okay ndine imene tilili. So tikamaona muno mwine imene mulungu anatilengera, mulungu anatilenga mwapaderadera. So zimakhumudwitsa mulungu wakumwamba kuswa mtima wake tikamakakamira zinthu zimene ife tikuziwa ndi kuzichita. Yesaya 30:19 ati yani
ndipo babulo ulemerero wa mafumu mudzi wa kongolawo akasida anaunyadira adzakhala monga momwe mulungu anapasula sodomu ndi gomora. Tikamakamba za sodomu ndi gomora ati babulo adzakhala chimozimozi pamene akutani akugwa kupasula sodomu ndi gomora pamene anapasukira sodomu ndi gomora chimozimozi pamene babulo akutani akupasulika. So tikaoneka chifunso 18 verse 1 akutiyani ndi zitatha izi ndinaona ngelo wina wakutsika mwamba kukhala nawo ulamuliro wakulu ndipo dziko linawukira ndi ulemerero wake 2 ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena wagwa babulo wakulu nasandulika okhala mwezi wanu ndi osungira mizimu yonse yonyansa ndi osunga mbalame zonse zonyansa ndi zodanidwa. Verse 4 akutiyani ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba ananena tulukani mmene anthu anga kuti mungayanjane nawo ndi machimo ake ndi kuti mungalandireko ya miliri yake. 5 pakuti machimo ake anawunjikizana kufikira mwamba ndipo mulungu anakumbuka zosalungama zake. Tikamakamba za babulo zakumapeto nthawi babulo ameneyu akugwa monga ngati sodomu ndi chani ndi gomora. Pa tchimo limodzi linalakisa sodomu ndi gomora lake ndi tchimo la za homosexuality limene apangise babulo wakumapeto nthawi agwenso chimozimozi. Tikamakamba za seko ya chikondi Akolose 3 verse 13 akamba zonena kuti no kulolerana wina ndi zake ndi kukhululukirana eni okha ngati wina ali nacho chifukwa cha mbali zake monga Ambuye akhululukira inu teronso inunso. Kodi koposa izi zonse khalani nacho chikondano ndi chomangirira cha mtima wamphumphu ndipo mtendere wa Khristu uchite ufumu mu mitima yanu kulingananso mayitanidwe m'thupi limodzi ndi khalani akuyamika. 16 mawu akhalise mwa inu chichuluke mu nzeru yonse ndi kuphunzitsa ndi kuyambirana ndi eni okha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu ndi kuyimbira Mulungu ndi chisomo mu mtima mwanu. Somo chinena kuti uzamvera kuti tizikhululukirana wina ndi nzake, tiziyimba nyimbo zabwino wina ndi nzake, tizikhala mu chikondi chenicheni cha mphumphu, the great circle of love. Timafuna kulimbikitsana nena kuti munthu amene ali mu LGBT movement Mulungu atha kumkokamo ndikuntulutsamo ndikumusambisa ndikumusinthanso kuti akhale munthu watsopano. Osati LGBT movement yekha koma ena aliyense amene ali ndi zilakolako zachilendo. Pala anthu ena amakhala ndi zilakolako amagona ndi zinyama, pala anthu ena amafuna azikhala ndi zilakolako amagona ndi anyamata azinzawo, ena asekana azinzawo, ena amafuna kupanga zinthu zodabwitsa zachilendo, zilakolako zonyansa. Mulungu atha kutisintha ife zilakolako zonse amene atilenga ife na amene akutizowa design yathu na amene angatipatsenso ife zilakolako zachibadwidwe za Mulungu zimene anayika mwa ina aliyense. Mulungu yekha na amene angasinthe inu ndi amene anasinthanso ine. Tonsefe takusinthidwa kudzera mwa Yesu Khristu. Palibe amene angasinthe yekha koma tonse tikusinthidwa mwa Yesu Khristu kuti tikakhale a Khristu. Ndikukumbukira imeneyo mene Mulungu amanditana kuti akulini ndikuyitanani mene ndimasinthika una tuno pa nthawi imeneyo ndimaonda kuledzera ndikupanga zachikunja, right? Mono Mulungu anandichotsa zilakolako zimene zofuna kumwa Mulungu, kutichotsa zilakolako zokuti zimwaka zachikunja ndikukamba kukonda kuwerenga Baibulo, ndikukamba kukonda kumvetsera mawaliro, ndikukamba kukonda kuti ndikalalekenso kwa anthu ena. Zinthu zimene ine zinayi zondivuta kuti ndipange. Anandiyitana kuti ndikakhale otumikira iye. Ndikukhulupirira kuti Mulungunso akuyitananso inuyo kuti mukakhale otumikira iye. Musakane mayitidwe anu, perekani moyo wanu kwa Yesu Khristu. Mulungu akudalitseni ndi kukusungani.